Nii, täna on siis 29. aprill 2012. Jõudsime ühe toreda väliseesti mehe juurde külla ja tema võttis meid vastu oma sellises väikeses majakeses ja aias ning 29. aprillil siis, mis me näeme? Naaberaias on võililled kohe kindlasti ära õitsenud. Veel sirelid osaliselt. Natukene veel on sireleid, aga need on ka siin juba ära õitsenud. Siit sirelite vahelt paistab natukene piibelehti. Piibelehed veel täitsa õitsevad. Kõige kummalisem on siin see, et on nagu meie mõistes läbisegi suvi ja kevad. Et kui mõnes kohas on karikakrad ka juba hakkavad ära õitsema, siis siin on näiteks piibelehed, mis on meil ju kevadlilled. Sõstrad. Sõstrapoissi on siin tulemas. Ja üldse ilm on selline mõnusalt suvine. Et Eestis peaks see ilm jõudma nii kaugele umbes ehk 2 kuu pärast. Okei, ma panen praegu kinni ja siis vaatab, mis edasi saab.